24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di bintisinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis merdia, un felis djaranson, bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia, aki na na Canal 90. Tambe nos ta bai trese un variacion di noticianan, lo mas importante, educativo y temanan cu semper ta marca un diferencia. Corda bo por WhatsApp nos na 568 9000. Bo tin nos tambe riba Facebook page, Instagram page di 90 Grado. Y nos ta tambe ariba nos live stream, tanto riba nos Facebook page y YouTube page di Canal 90 y riba cable canal 432. Hasi bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y pa un seguro di cas bon protegi y un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta cla pa asisti bo cu esaki. Y Cuts and Curves ta habri te cu 10 or di anochi cu paketenan pa tur cartera y variacion di machine. Lesnan den grupo dus wou bo yega y keda den forma cu Cuts and Curves. Ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan di awe. Y nos tin informenan lo ultimo den loke ta trata un accidente fatal cu a tuma lugar awe mainta da patras di Kia riba camin di Santo cu ta tin lamentablemente un fallecido. Y tambe nos tin lo ultimo pa loke ta trata e caso di Mike de Meza. E ultimo palabra di e nombramento di dje y cu na final ta Mike Eman tin e decision. Y tambe nos e papia tocante e dos polisnan sospechoso cu no kier a para responsabel pa e daño financiero cu nan a causa famia di e fallecido Lanoy. Nos tin tambe informacionnan internacional pa loke ta trata eleccion di e presidente nobo di hayanan na Korea del Sur y tambe nos tin um, temanan educativo. Asina cu laga nos cuminsa di bias aki cu nos prome informe. Ay mainta, mas o menos 8 y mei, central di alarma recibiu notificacion tocante un accidente riba caminda di Santo patras di Kia, cerca di Grapefield Beach. Na yegada di autoridadnan na e sitio a topa un pick-up Nissan color shinishi cu tres hende homber den dje. Dos di e víktimanan a wòrdu transportá pa ku ambulans, miéntras ku lamentablemente un di e hòmbernan aki, un hóben di 23 aña, nasí na Colombia, no tabata duna señal di bida. Alto Komisario, forénsiko, spesialistanan i BFTO tabata presente na e sitio pa e investigashon pa midi i dokumentá tur e spornan ku ta importante pa e kaso. Segun informashon preliminar, E fayesido no tabata esun ku tabata manehá e vehíkulo. E otro dos víktimanan ta den kondishon stabil ku herida leve. Laga nos skucha vosero polisial Liliana Rasmijn. Pa ocho ora y mei di mainta, sentral ta wòrdu notifiká pero via alarm sentral ku mester tin un aksidente ku tuma lugar patras di Kia, dus ariba e kamin di tera di Greatfield, bayendo Greatfield y na unda ku. Enbèrdat ora polis a yega einan ta haya un Nissan pickup kolor shinishi, tres hende hòmber den djele, dos di nan tabata levemente herida i un si tabata mustra hopi grave e no tabata reakshonando. Ambulans yega, nan a trat'é pero lamentablemente no por hasi nada p'ele. Un kos ku por bisa te awoki e. Ta nashonalidat kolombiano i tin 23 aña. Mas nos no por bisa pasobra famia mester wòrdu poni na altura. Dada Liliana Rasmijn, vocero policial y nos di 90 Grado kier a expresa nos mas sincero palabra di condolencia na e famia y amigonan durante e momentonan dificil aki. Y di otro informe, Corte a papia y formadó tin ultimo palabra riba nombramento di Mike de Meza como minister. Den un decision importante, awe mainta djaranson 4 di juni, Corte di Aruba rechasa e apelacion di candidato pa minister de Meza contra e declaracionnan desfavorabel emiti pa director di impuesto. E caso ta relaciona cu e nombramento di Mike de Meza como minister di Energia, Infrastructura y Medio Ambiente den e gabinete nobo. Segun Corte, nan no tin autoridad pa tuma decision den e caso pasobra e carta di impuesto no ta un decision formal segun ley. Nan ta basicamente informativo y no ta tene un consecuencia legal directo manera e nombramento mes. Señor Mike de Meza a pidi pa Corte ordena DIMP pa duna un declaracion fiscal favorabel, di cual Corte a nenga e peticion. E por sigui e caso via otro vianan legal, pero esey por tuma hopi tempo, cual cu ta algo no favorabel ni p'e ni pa nos pais Aruba. Importante pa nota ta cu DIMP a expresa cu Mike de Meza su historial fiscal den pasado no tabata bon, pero tambe a confirma cu awor ni e ni su casa of su cinco negoshinan tin deuda exigibel. Awor. E destino politico di señor Mike de Meza ta den man di e lider di gobierno, e actual premier Mike Eman. Mesmo di 90 grado lo mantene boso updated pa cualkier informacion actualisa pa cu e tema aki. Y dianan ta pasa y lunanan ta pasa y ainda tambe E otro caso, cual ta e caso di e hoben cu a perde su bida, esta Aiden Lanoy, no tin un claridad cune. Sin embargo, representante di Aiden Lanoy y su famia, nos tin Max NG, ta indica cu e famia ricibi un carta di abogadonan di e polisnan, pero esaki no a cay den mucho bon tera, mirando cu e dos polisnan no kier para responsabel pa e daño financiero cu nan a causa e famia Lanoy. Representante di e famia, esta Max NG, ta elabora. Básicamente nos haña un email pasobra nos a manda nan un email puntrando nan si nan ta acepta den e sentido civil si nan ta culpabel pa e daño financiero cu nan a causa. Manera bo por sa bo tin un caso penal pero tambe bo tin caso civil. Anto nos a puntra si nan ta acepta nan responsabilidad civil tocante e daño cu nan a causa. Anto nos a haña un respuesta por fin den cual nan ta nenga esaki. Na promé lugá nan a bisa ku nan kliente ta arepentí di loke a pasa, pero nan ta tòg nenga responsabilidat sivil pa loke ta trata kualkier daño ku a wòrdu kometí. I tambe nan ta bisa ta prematuro pa bisa si tabata ta tin un situashon di defensa propio òf nò, anto e ori nan ta para riba tambe ku nan kliente e ori no ta kulpabel i no ta asumí responsabilidat sivil. Bo tin E parti penal, nan ta bai wak si e hendenan aki, e polisnan aki a kometé homisidio i nan ta bai wak tambe si si tabata ta tin un situashon di defensa propio. Pero esei ta den e aspekto penal. Den e aspekto sivil e ta un tiki mas diferente i un tiki mas fásil pa prueba ku nan lo a kometé un akto ilegal ku tabata ta tin daño komo konsekuensia i ku nan ta responsabel tambe pa e dañonan aki. Pues den e aspekto sivil ta hopi mas fásil ku nos lo por prueba ku loke nan a hasi ta fout sikiera den e aspekto finansiero. Anto e ora ei pa nan bisa ku nan ta nenga kualkier responsabilidat den asta esun mas fásil, nos ta spera e ora ei ku nan ta bai bringa ful duru, manera ta nan deber naturalmente, pa e Inosensia di e polisnan aki. Komprendibel ku nan ta abogado, pero na fin di dia ta yega un límite humano kaminda nos tin ku bisa ku esaki simplemente ta inaseptabel. Segun representante hurídiko di famia Lanoy, básikamente e karta di abogadonan di e dos polisnan ta indiká ku pa nan ta prematuro di bisa ku tin òf no tin un kaso di situashon di defensa propio ku a tuma lugá dia di e susedido. E abogadonan na defensa di nan kliente ta keda indiká ku ta papia di un situashon di defensa propio, pero na mes momento hurista Max NG. ta indiká ku ya kaba a duna un splikashon amplio Dikon no por papia di ta un kaso di defensa propio? Básikamente loke nan a bisa ta, mirando ku e kaso no a bin dilanti ainda, ta prematuro pa bisa si tin òf no tin un defensa propio. Pero den poko palabra nan ta básikamente bisando ku ta posibel ku tabata ta tin. Anto e punto ta, anto nos a traha un video tambe di esaki, ami ku mama di Eden Lanoy, señora Rosimely, nos a traha un video kaba splikando tur e basenan hurídiko dikon no tin defensa propio i nos abogado tambe a bisa den su karta na nan abogado ku den ningun mundu lo tabata ta tin defensa propio den un kaso asina trágiko. Anto nan a bisa ku ta prematuro pa disidí esei. Anto mi por ripití tur loke nos a bisa kaba. E tabata proporshonal pa e. E supuesto peliger ku tabata ta tin riba nan, 20 bala ariba un hende ku ta bezig ta hui di bo. Mi ta laga e kontesta na boso pa disidí. Tabata ta tin otro métodonan pa logra loke bo ker a logra. Nos a suponé ku ta pa dun'el un but pasobra su lus patras tabata kimá, pero tabata ta tin kualkier otro método pa logra esaki. 20 bala tabata e último rekurso. Dus, ya kaba Bo ta bo ta wak ku ta hopi duidelijk ku ta imposibel ku tabata ta tin un kaso di defensa propio. Aiden no tabata ta tin droga, e no tabata e no tabata bebí, e no tabata un peliger pa e polisnan pasobra e tabata hui, e no tabata ta tin arma, e no tabata un delinkuente, e tabata un miembro ku di e sosiedat aki respetá, e tabata forma parti di Arumel, e tabata un hende ku un futuro briante. Anto esaki a wòrdu kitá riba un manera gewoon inhumano ariba nuebe di febrüari. Básicamente nos a nos a disidí di schakelen un abogado ku yama Geert Hatsman, anto e ta yudando nos desde Kòrsou, pero e ta un di e tòp abogadonan penal i p'esei nos a disidí tambe di tuma kontakto ku nele. Básicamente nos ta trahando huntu dia tras dia riba e mihó strategia legal. Te ku awor nos ta sinti nos mes hopi asombrá ku e karta ku nos a haña, pero lo nos sigui di purba forsa hustisia den un manera. Laga mi duna un ehèmpel. E polisnan ta na kas, suspendí i supuestamente ku pago. Esaki ta simplemente inakseptabel i e ta un bòftá den e kara di pueblo pasobra abo ta esun ku ta pagando pa e salario di e polisnan aki, básikamente un vakansi pagá miéntras ku e investigashon ta andando, anto e famia di Eden ta na kas ku luto te dia di awe. Su kamber bashí. Tur su kosnan ta ei ainda, su kamber bashí, e polisnan ta na kas ku nan famia pagá i abo ta pagando. Anto nos ta bisa esaki ta inakseptabel, dus nos kier a lanta un kaso pa wak si nos por zòrg ku nan pago ta wòrdu kitá òf nan por kuminsá paga kualkier tipo di daño ku nan a kousa, pero nan ta nenga i nan ta nenga fuertemente tambe kualkier tipo di responsabilidat sivil. Mirando ku ya kaba pasa algun luna i no ta mira un resultado pa e kaso aki i pa e no muri e famia ta bai tin un marcha pasífiko. Dos siman pasá hasi entrega di un petishon pa un permiso pa asina por hasi un otro protesta pasífiko kuminsando awe, dia kuatro di kuminsando for dia kuatro di juli pa tres or di atardi, unda ku lo marcha saliendo for di Korte di Hustisia i lo bai para dilanti di Kokolishi pa asina ilustrá e presensia ku ainda famia Lanoy ta warda riba un respuesta. Dus básikamente nos a entregá un petishon mas o ménos dos siman pasá, anto e petishon aki ta pa nos haña nos permiso pa nos por wanta un otro protesta pasífiko kuminsando dia kuater di yüli te or di atardi akinan na Korte di Promé Instansia di Aruba. Nos lo marcha bai Royal Plaza, anto despues bira bin bek para dilanti Cocolishi, kaminda nos lo demandá e presensia di, entre otro, Minister Arthur Dowers ku ta enkargá ku hustisia, pero tambe e polítikonan ku a mustra nan apoyo dia shete di mart ora nan ora nos a protestá i nan a firma nos petishon, pero te dia di awe, awor ku nan tin poder, nada no a wòrdu hasí. Dus, e lo ta di tres or pa shòt or, nos ta kuminsá na korte i nos ta spera i nos ta nos por spera ku nos por konta ku bo apoyo. Preto, di luto, pasobra no ta djis un un ciudadano a wordo kita, sino un yu di tera, un hende cu eigenlijk e mester touch tur di nos, pasobra e por tabata abo, e por tabata ken cu ta, e no tabata un delincuente, e no tabata un hende cu tabata un peliger pa e polisnan, e tabata un hende inocente. Anto na fin di dia, cualkier un di boso tambe por a wordo basha cu binti bala. Nos ta bisti preto di luto, pasobra. Esei ta loke nos ta sintiendo te dia di awe, e famia no tin pas i nos lo keda bringa te ora hustisia divino wòrdu tresí dilanti. Esei tabata Max NG. kende ta representante di famia di Eden Lanoy. I den otro tema, desde ku dies parlamentario a biaha pa reunionnan na Merka, tin un smak amargo ku a keda atras mirando ku Aruba Ta dilanti varios retonan y un gran cantidad di parlamentario ya a biaha pa reunion. Sin embargo, presidente di Parlamento Malon Snake tambe a bula hunto cu e delegacion y ta indica cu e comision aki a keda instala for di 2019. E biahe pa Merca ta hopi importante debi cu Merca ta e partner number un den negoshi cu Aruba. Buak, Eigenlijk e comision aki pa mi bisa bo a wordo institui na binti diesnuebe, Anto, pero nunca e e biahe no a tuma luga pa realmente yega Merca, anto pa bo extende e lasonan, pasobra ora nos mira nos realidad, Merca ta nos partner number uno den negoshi, anto e ta importante no solamente riba nivel di gobierno, pero tambe riba nivel di parlamento pa bo tin e contactonan aki y pa nan sa cu Esun ku ta legislá tambe ta para tras di e pensamentu ku Merka ta un di nos sosionan, un di nos partnernan prinsipal. I sigur den e proseso ku nos ta pa loke ta e negosiashon di nos pre-clearance ku ta hopi importante, ta seis pais na mundu tin pre-clearance i Aruba ta un di nan. I pa nos e ta hopi importante no solamente pa laga nos bisa ora ku nos hendenan ke biaha pero e ta pa turismo. E ta pone Aruba bira un hub tambe, hende ta preferá di bin Aruba pa via di Aruba drenta Merka en bes di drent'é di kualke otro parti, pasobra kualke hende ku por a bai Merka drentando for di un otro port e sa den e fila ku e mester para. Manera di papia di Entertainment Center te ban di PriceSmart prome ku bo yega na un counter pa pa registra bo documentonan. Dus e facilidad aki pa nos ta importante pa e keda akinan na Aruba. Banda di esaki nos tin nos hobennan tambe ku hopi di nan ta studia na Merka y nos tur sa ku e no ta facil pasobra e institution fee, e gastonan ku bo tin pa cuminda, pa bo alohamiento, I bo universidat no ta lokual ku bo ta haya na leni. Anto esei ta e e hopi di e kombersashonnan ku nos a hiba i nan ta den bon esfera ku nos por krea e posibilidat pa nos hóbennan, pasobra awor aki nos ta mira esunnan ku nan a scout, esunnan ku mayornan a manda informashon di videonan, grabashonnan di kon nan ta desaroyá den nan deporte, nan tabata haya un oportunidat pa haya un scholarship. Pero ku e kombersashonnan aki nos a bai hopi den detayes. Kiko ta e e ban bisa e power ku kada universidat tin? Den kua deporte nan ta sobresalí? Kua ta deportenan ku ainda nan no ta sobresalí? I pa pa suerte nos mester bisa por ehèmpel na Maryland nan no ta sobresaliendo ainda den e deporte di beisbòl. Kaminda ku anos tin talento di beisbòl pa tira afó, por ta un di e posibilidatnan ku nos hóbennan lo por haya. Dus p'esei nos a papia tambe ku diferente di e estadonan aki, anto di e forma aki haya informashon, pasa e informashon tambe pa gobièrnu pa asina nos por yega na MOUsnan ku nos por duna nos komunidatnan hopi mas oportunidat. Dus mi ta haya ku tabata un biahe fruktífero. Nos tabatin e oportunidat di papia ku representante di e diferente estadonan, di estado di New York, di Florida i manera mi a bisa di Maryland mes, ku ta para einan kla pa yuda i pa duna nan aporte kon nos por bira sister states i Crea oportunidadnan tanto pa nan hendenan pero sigur pa esunnan di nos. Aki ta un movecion mas riba MOUsnan, ta tratadonan entre e paisnan, dus e no ta yega riba e nivel cu bo mester cu bo ta papiando di echt un, laga nos bisa un algo di buitenlandse betrekking, tratadonan interno cu abo como pais ta yega na acuerdonan cu otro estadonan, den e caso aki estadonan na Merca. Tabata presidente di Parlamento, señor Marlon Sneek. Y parlamentario John Hart, di AVP, den conferencia di prensa ta indica cu e tempo a yega pa tin claridad riba loke ta trata contractnan di Eagle LNG. Parlamentario John Hart ta haci un yamada publico pa minister encarga cu energia na e momentonan aki, esta Arthur Dowers, pa e bin Parlamento y duna cuenta na Parlamento. Mi ta kere ku a yega tempu pa minister enkargá ku energia, den e kaso kinan señor Dowers, pa e bin Parlamento i pa e kuminsá na duna un splikashon kiko ta pasando den e traspaso pa loke ta trata transishon di energia, en espesífiko proyecto di Eagle LNG. Y nos ta tin un tempo caminda cu lamentablemente Parlamento di Aruba no a haña e respet cu e merece. Na e momento cu bo un gobierno ta cera un acuerdo pa binti aña cu den e caso akinan Eagle LNG, I te dia di awe, Parlamento di Aruba, e pagadó di belasting, no tin klaridat ariba kon e proseso aki ta kanando. Kiko ta e estudionan ku a wòrdu hasí en kuanto ful e proyekto aki? Nos papiando di pipanan di gas ku ta kore di Cerro Colorado te web. Nos papiando di pipanan ku ta pasa rònt di barionan. Tabata tin un tempu kaminda ku ta tin siudadanonan ku a keha kontra esaki. Tin estudionan ku a wòrdu hasí. Nos por risibí estudionan aki den Parlamento pa nos tambe por kontrolá e trabounan aki? Pasobra e trabou di parlamentario i Parlamento ta pa kontrolá e gobièrnu. I nos no por hasi nos trabou korekto, debido, si nos no por haña informashon. Un karta ta bai wòrdu entregá na minister, den e kaso aki na nos voorzitter, pa e geleide door na Su Excelencia Minister Dowers ku diferente pregunta. E pregunta prinsipal ta pa si nos por konvoká un reunion i si ta pa mi parti laga e ta un reunion públiko mes, pasobra e pueblo di Aruba meresé klaridat ariba ful e proseso aki di Eagle LNG. Parlamentario John Hart di avp ta indiká ku durante di kampaña di avp a papia di fe, speransa i amor. Pero awe lo mester agregá investigashon den e frase tambe. Segun parlamentario Hart nos mester investigá kosnan ku no a bai bon. Wak nos a papia den campaña over di un mensahe di partido avp, Fe, Speransa, Amor. Bo ta corda esaki? La mi agrega algo. E ta Fe, Speransa, Amor y Investigacion. Nos tin cu investiga cosnan cu no a bay bon. E impresion cu ami ta haña di kinan di Parlamento, di locual cu ta pasando, di e señalnan cu nos ta haña pa loke ta trata, por ehemplo, e asunto di AWSS, pa loke ta trata full e asunto di directivanan cu a tuma luga na na web, e asunto kinan di transicion di energia cu te dia di awe no tin claridad. No, mi ta kere cu pueblo di Aruba merece sa kico ta going on y mi trabao como parlamentario ta pa yama e minister aden, Anto laga nos tin un reunion di contenido, di contenido, ariba kico ta pasando, kico ta e documentonan cu tin, si tin estudionan haci pa loke ta trata e clima ambiental, pa loke ta trata vergunningnan cu a wordo entrega. Mi ta magina mi cu tin diferente vergunningnan cu a wordo pidi. Unda nan ta? Kico ta pasando cu esaki? Wak, e pueblo di Aruba merece sa esaki. Ami ta canando den bario, den sintando cu hendenan y hendenan ta bisa mi, Señor Hart, Desde 2021 a wordo bisa cu ta bin un proyecto pa Eagle LNG, a firma un acuerdo historico, nos ta den 2025 te dia di awe nos no tin nos no sa nada. Señor Dowers, bo ta bon bini, koffie ta bon kiden, laga nos tin un reunion, laga nos hiba un discusion di contenido ariba e traspaso pa loke ta trata Eagle LNG. Nota parlamentario di avp, señor John Hart. Y ora exacto ta Jesus ori mei kier recorda bo cu si bo tin hamber y ta anhela un pan saludabel cu bon balans di proteina y berdura, pasa na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y busca bo sub awor aki mes. Y si bo ta buscando un lugar pa come cuminda saludabel, bo por pasa haña esaki na Garden Fresh, Of upgrade bo siman ku Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan, kaminda bo lo risibí kuminda fresko entregá te na bo port di kas of ofisina. I pasa disfrutá di bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish ku ta keda nèt dilanti terminal di krusero. Si bo bisa e waiter ku bo a skucha nos programa, bo ta haña un pan batí hasá ku keshi grátis aserka. E lokal ta risibí 25 prosènt di deskuento riba full e kuenta. Habrí for di djes un ora mainta. te ku ochor di anochi. I pa un bon koffie fresco, bo mester di koffie fresco geroost. Coffee Break ta esnan ku na final di Kaya Grandi, nan mes tin nan mashinnan pa roast bo koffie aki nan mes na Aruba, prepara esaki pa bo. Dus bo pasa buska di bo awe enanan i tambe bo por pidi kualkier pasaboka enan ku nan tin den nan menu. Bo por sea sinta paden of sinta pafó, na final di Kaya Grandi mi ta rekomendá bo pa bo pasa einan. i buska bo koffie. I Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kortina, ta Lucky Store. I ora bo subi kaya, perkura bo keda den komunikashon i link up ku Seitar, kreando konekshon. I tambe, si bo ta sinti ku e bista kambia i e bril no ta sirbi mesun bon mas, kisas bo kier un otro modelo, bo por pasa buska esaki na Optica Moderna. Optica Moderna, nan tin bril pa tur hende. I nan ta e únikonan na Aruba ku ta brinda e servisio Vap Vap. Dus baya nan na Óptica Moderna, bo por yama nan tambe. Hasi bo sita awe mes i probechá di nan servisio Vap Vap. Nos ta bai un break, keda ku nos. Ora nos bin bèk, nos tin notisianan super interesante, kual ta e notisianan internashonal. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di 1999. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabierna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco y televishon pa paña, kortina y dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil y lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe 66, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Hoy nos ta back y laga nos continua cu nos noticianan internacional, comenzando cu un Zuid-Korea, caminda presidente nobo a ser eligi. Lee Jae-myung di Partido Demócrata a wòrdu eligí komo presidente nobo di Zuid Korea despues di seis luna di kaos polítiko. E elekshonnan antisipá a tuma lugar despues ku e eks presidente Yoon Suk Yeol a wòrdu destituí despues di a deklará e lei marsial na desèmber último. Mi ta splika boso un tiko kiko ta e lei marsial. E lei marsial ta un situashon kaminda ku e militarnan di un pais ta tuma kontrol di e funshon normal di e gobièrnu sivil. Generalmente esaki ta sosodé durante un emergensia manera un guera, un desaster grandi, un rebelion. I e ta generalmente impliká ku e derechonan sivil por wòrdu kitá, manera por ehèmpel e libertat di ekspreshon òf di simpelmente kana unda ku bo kier. Militarnan ta tuma e funshon di polis i di tribunal i por tin toke di keda i detenshon sin un protekshon legal. Awor, e ta ser konsiderá un medida drástiko i temporal i ta hopi bes e ta bira un tema debatibel, speshalmente si e ta ser usá pa suprimí un protesta òf pa keda na poder. Awor, eks presidente Yoon Suk Yeol a tuma desishon pa emití esaki, kual ta e lei marsial, i esaki a hasi ku e situashon a wòrdu, a bira difísil eigenlijk p'e komo komo presidente. El a wòrdu kitá komo eks presidente, elekshonnan a bin i awor e presidente nobo ta Lee Jae-myung di Partido Demókrata. Laga nos skucha un entrevista. South Korea has elected a new president. But will its newest leader end the country's political turmoil? Lee Jae-myung of the country's Liberal Democratic Party won, beating Kim Eun-soo of the Conservative People Power Party. Lee once described himself as a South Korean version of Bernie Sanders. He's seen as a voice for the working class, but he's also dogged by legal cases and scandals. Importantly, Lee led the charge to impeach his predecessor. That was former President Yoon Suk-yeol, who declared martial law last December, a short-lived move that eventually led to his removal from office. That's why there's this snap election. Lee now ascends to the presidency after part of his childhood was spent in a factory making baseball gloves. Lee became a lawyer, then governor of South Korea's most populous province, and lost by 0.7% to Yoon in the latest presidential election back in 2022. Lee is a polarizing figure because he's faced numerous criminal charges and scandals throughout his career. Those charges include a violation of election law and bribery allegations, and he denies and has fought all charges, claiming they are politically motivated. Now that he's president, Lee has pledged more government investment to jumpstart South Korea's faltering economy, and he wants a less confrontational stance towards North Korea. His challenges? Negotiating a trade deal with the U.S. and reassuring allies that what we saw during martial law will never happen again. Siguiendo cu mas noticia, Conseho di Siguridad di Nacionnan Uni lo vota riba un resolucion di paro di fuego na Gaza memey di crisis humanitario. Un votacion riba un resolucion cu ta pidi pa un paro di fuego inmediato. Di liberashon di rehennan na Gaza ta bai tuma lugá awe dia kuater di yüni 2025 den Konseho di Siguridat di Nashonnan Uní. E intenshon ta pa trese resolushon riba e konflikto kontinuo na Gaza ku a kuminsá ku e atake di Hamas riba sur di Israel dia shete di òktober 2023 i a resultá den kantidat di víktima i tumamentu di rehen. Gaza awor ta enfrentá un krísis humanitario katastrófiko. ku mas ku 54 mil palestino matá segun informe i restrikshonnan severo ku ta kousa ku e yudansa ta slow, ta desviá i Stephen Dujarric, vosero di UN a deklará ayera ku e nesesidatnan na Gaza ta enorme, miéntras ku solamente un tiki yudansa den forma di 620 trùk ku mas tantu kuminda i suministro médiko ta drentando. Vários diplomátiko ta kere ku Merka probablemente lo blòkia e resolushon un bia mas, mirando su vínkulo di kondishonnan di paro di fuego ku liberashon di rehennan ku tin implikashon pa ayudo humanitario i esfuersonan pa pas. Den otro notisia, nos ta bai papia un tiki, e ta internashonal pero tambe un notisia edukativo. Nos ta bai papia un tiki tokante AI. CEO di DeepMind di Google tin dos preokupashon di AI. E laga mi bisa bo ku pèrdè trabounan no ta un di su preokupashonnan. CEO di DeepMind, Demis Hassibis, a bisa durante festival di SXSW na Londres ku su preokupashon prinsipal no ta ku AI lo kita trabounan di hende, sino ku e teknologia poderoso aki por kai den man di hende ku mal intenshon. E ta preokupá pa e falta di regulashon i protekshon pa wanta esaki bou kontrol. Hassabis ta kere ku AI lo kambia e mundu laboral, pero tambe lo krea oportunidatnan nobo. E ta pidi un akuerdo internashonal pa regulá e uso di AI i pa garantisá ku e ta ser usá di bon manera pa hende. E tambe ta mira un futuro kaminda asistentenan personal di AI lo yuda hende den nan bida diario, pero e ta atvertí ku e momento pa tuma responsabilidat ta awo. La pregunta del trillón de dólares. ¿Cuánto peligro hay de que tu trabajo sea reemplazado por la inteligencia artificial? La pregunta está más vigente que nunca después de que un nuevo estudio reseñado hace pocos días en el New York Times dice que la inteligencia artificial va a tener un impacto mayor que la revolución industrial y, más importante aún, que va a lograr capacidades superhumanas tan pronto como en el 2027. ¿Escucharon bien? No en el 2050, en el 2027, ahorita. La mayoría de los magnates, las grandes empresas tecnológicas, nos dicen que todo está bien, que nos quedemos tranquilos, o no tan tranquilos, pero dicen que la inteligencia artificial sí va a eliminar algunos trabajos, pero va a crear muchos otros trabajos nuevos. Y según los tecno-optimistas, eso va a seguir pasando. Ellos dicen que la tecnología va a seguir creando más trabajos de los que destruye. Y después de hablar con expertos como el Premio Nobel de Economía Daron Acemoglu, creo que pasé de ser un, de un tecno optimista a un tecno confundido, porque ya no estoy tan convencido como antes de que se van a crear tantos o más trabajos de los que se van a destruir. Acemoglu cree que puede pasar exactamente lo contrario. Él dice que hay una nueva oligarquía de empresarios tecnológicos que solo están pensando en formas de cortar gastos para las empresas, cortar empleos. Y cita el caso de las cajeras en los supermercados que están siendo reemplazados por pantallas de cobranza automática. Bueno, ese trabajo está siendo eliminado, pero a diferencia de los autos producidos en series por Henry Ford, el puesto eliminado de la cajera que pierde su trabajo no está creando nuevos empleos. Y según él, tampoco está aumentando mucho la productividad. ¿Cuál es mi consejo para los jóvenes y los no tan jóvenes? En primer lugar, hay que aprender a usar la inteligencia artificial para aumentar nuestras capacidades y no solo como un buscador mejorado de Google. Creo que, como lo he dicho muchas veces, en el futuro cercano tu trabajo no va a ser reemplazado por la inteligencia artificial, sino por otra persona que sabe usar la inteligencia artificial mejor que tú. Y segundo, hay que estudiar cómo usar mejor la inteligencia artificial como una herramienta para ser más creativos y más productivos. Interesante, no? Con el a duna diferente puntonan um, preocupante pa loke ta trata AI. Nos sa cu AI ta bin cu hopi cosnan um, positivo tambe pa cu hende, manera bisa si esaki wordo usa di un manera um, sabí, di un manera responsabel. Nos lo por tin hopi beneficio cu AI. Y manera ta bisa cu lo por tin otro trabounan cu lo lanta cu e tecnologia nobo aki. Pero Tin hopi noticianan rond tambe di hendenan cu mal intencion ta haci mal uzo di AI y esaki ta hopi preocupante. Dus mester tin un regulacion y un proteccion pa por wanta esaki den control, cual kisas por ta un poco laat pasobra ya caba AI ta eyfonan y no tin e regulacionnan aki activo. Y den un otro noticia, mescos cu esaki, na luna di mei a sali un noticia cu mi kier a comparti cu bosonan. Investigadornan di Universidad di Zurich a lanta a lansa secretamente un ehercito di chatbot manipulativo riba e subpagina di e plataforma Reddit. E pagina yama Change My View. Y nan a resulta di ta mas exitoso den cambia hendenan opinion cu ser humano. E estudio ta controversial pa motibo di e preocupacionnan etico y Reddit ta menasa di demanda e grupo di investigadornan aki. E botnan a laga mas cu 1700 comentario den e subredditnan y e chatbotsnan aki a traha hunto cu un otro bot ku a buska e profilnan di usuarionan pa asina por adaptá nan kontestanan pa un máksimo resultado di konvensé nan pa kambia nan opinion. Imaginá bo kon leu e kos ki ta bai. Despues di e eksperimento, investigadornan di Zurich despues a revelá e eksperimento na moderadornan di e foro komo parti di un paso di divulgashon den e estudio, banda di un link pa un promé konsepto di su resultadonan. E resultadonan di e konsepto, ku a midi e tasa di éksito di e bòtnan via un funshon di e wèpsait ku ta permití usuarionan duna premio na komentarionan ku ta kambia nan mente, ta sugerí ku e kontesta di inteligensia artifisial tabata entre tres i seis biaha mas konvinsente ku esnan traha pa ser humano mes. Nos imaginá bo, tres pa seis biaha mas konvinsente ku esnan traha pa ser humano. I asina aki, meskos ku e notisia aki, tin hopi notisianan ku nos por mira di e impakto negativo ku AI tin pa motibu ku no tin un regulashon i protekshon pa wanta esaki den control. Nos di 90 grado, esaki ta un tema cu ta hala nos atencion masha hopi mes y nos ta semper pendiente di e updatesnan cu nos por haña. Pasobra esaki ta hinca hende tambe den un scol di kico si lo ta berdad eyfonan y kico no. Tur cos ta bira cuestionabel, tur cos ta bira un pregunta. Pasobra hopi di e videonan aki cu bosonan ta mira ta traha pa AI y casi bo no por identifica mes mas si nan ta videonan real of no. Nos lo sigui mira e e tema aki di AI hopi di cerca y lo trece cada bes um, mas di e noticianan aki pa boso tambe por keda wowo habri y educa bosonan mes tocante di e tema aki. Siguiendo cu mas informacion local, lider di fraccion di avp, Jennifer Reyes, den conferencia di prensa elabora riba turismo, unda cu ta indica cu durante di e ultimo dianan por atende riba e retonan cu tin den esaki. Den e reunion di comision di turismo a yama un reunion importante cu gerencia di ata y por a constata cu tin diferente desaroyo principalmente den finanzas. Durante transcurso di e lunanan tambe nos a haña ta bin ta tende diferente bo ta bisa retonan cu por tin den e parti di turismo, kico nos por warda, expect, di e parti kinan tambe y ta asina cu ayera. Den calidad di presidente di Comision di Turismo nos a yama un reunion sumamente importante tambe cu gerencia di ata caminda cu nos por a wak cu tin diferente desaroyo y esakinan tambe importante den e cuadro aki pa e parti di finanzas y pesey tambe e reunion aki ta un reunion combina hunto cu Comision di Finanzas. E meta di e reunion aki tabata ta pa haña mas klaridat pa lokual ta trata e desaroyonan, e impakto geopolítiko, un tópiko ku nos a bin ta tende tantu internashonalmente pero tambe pa Aruba sumamente importante, i tambe duna pronóstiko pa e resto di binti 25, esaki ta yama e forecast binti 25. Si nos resumí e reunion spesífiko aki, e ta asina ku nos sa ku nos merkado prinsipal ta keda Norte Amérika i pa awor nos sa ku esaki tampoko no por kambia a korto plaso. Aruba nos sa ku tin lasonan fuerte ku Norte Amérika, nos huespednan ku ta bin tambe tin generashonnan kaba ku ta biniendo Aruba i nan ta repeat guest. Nos sa tambe ku Aruba tin konkurensia grandi den Karibe, nos sa tambe den Karibe tin diferente desaroyo i alaves tambe na e parti inventario di kambernan nos sa ku tin mas ku 30,000 kamber ta bin aserka den Karibe, esaki ta konkurensia direkto tambe pa Aruba, pero nos mester bisa si Ku e parti kinan, e pronóstiko ta keda ku nos ta bai mantené e sifranan pa lokual ta trata e parti di Norte Amérika, igual ku aña pasá. Ta asina ku Parlamento tabata tin un serie tambe di reunionnan ku a tuma lugá tantu ku Minister Geoffrey Wever tambe pa e parti di impakto tambe di tarifa imponí dor di Merka, un tópiko ku sigur ku nos a sigui di serka. Tambe nos tabata tin reunion ku AHATA, kaminda a trese dilanti ku nan ta premirá un grado di okupashon ménos, dus un kaida den esaki. I tambe Jennifer Reyes ta kere ku mester traha riba proyektonan den turismo a largo plaso. Na mes momento e ta indica un punto cu tin fraccion di avp preocupa ta e rijnan largo di turista cu ta warda oranan largo na aeropuerto. Nan ta yuda tambe pa catalisa e parti di spin-off effect di proyectonan na nan maximo, kedando si Locual ta factibel y den cuadro di ley, paso den pasado, mi ta honesto den esaki, nos por a wak diferente incentivonan of bo ta bisa partinan cu nan a trece y despues nan mester a caba cu nan pasobra cu e parti ki nan no a bay segun bo ta bisa e factibilidad di e proyecto. Dus nos tin cu wak si pa bin cu incentivonan, pa bin cu proyectonan, pero nan mester ta tambe pa largo plazo. Pa lokual ta trata tambe un di e retonan ku mi persona tambe ya pa un tempu kaba ta preokupá kuné ta e reinan largu ku tin di turista ku ta warda oranan largu na aeropuerto. Esaki mi ta kere ku mester wòrdu atendí kuné djayer a kaba. E ta algu ku sigur no ta bunita pa nos turista, e ta un eksperensia bo ta bisa amargo ku nan ta haña na final di nan trip. Esaki ta algo sigur ku no por sigui asina, e no ta un bon impreshon tampoko pa nos isla. Sigur mi ta kere di un par di luna atras kaba ku nos hasi un bishita na Triple A, nos a trese esaki dilanti. Pa lokual ta trata esaki tin ke ber tambe ku e parti di imigrashon. Mester por wak kon ta bai trese un klas di un grupo di immigration officers nobo y mi ta kere ku esaki tin un durashon di mas o menos un aña y mei pa nan estudio prome ku nan por eherse e trabou y mi ta kere ku si e no ta aloka awor akinan den e parti supletorio sigur Mi lo kier deseá di wak esaki den presupuesto 20 26. Mi sa ku esaki tin su kosto kuné. Nos ta wak ku konsiderando ku e ta un aña i mei di estudio, segun mi kalkulashonnan e por sali alrededor di un punto tres mion ku lo mester invertí den esaki. Entretanto nos mester wak si den e rumbo di kiko ta e solushonnan a korto plaso. Mi a komprondé tambe ku tabata tin diferente reunion ku stakeholders ku tur esakinan. Mi ta bisa si ku nos ke wak e parti di akshon. Esei ta lider di frakshon di avp, Jennifer Arends Reyes. Y recientemente Minister di Salud Publico, Dòkter Anders Mervin Wyatt Ras, a ricibi un delegacion oficial di e Pan American Health Organization, PAHO, na oficina di e ministerio na Cocolishi. E reunion a tuma lugar den contexto di fortifica cooperacion regional y evalua e direccion strategico pa salud publico na Aruba. Un di e temanan principal cu a atende tabata e aumento alarmante. di malesanan no komunikabel, NCD, manera problemanan kardiovaskular, kanser, pulmon i diabetis. Nos a kaba di un reunion ku pa representantenan di PAHO ku ta duna e asistensia na Aruba pa hopi aña kaba desde 2012 nan a inisiá e sosten na Aruba ku Aruba tin un voice den den PAHO i por bisa riba e tereno mas bien di salud publico ta duna sosten i Tin diferente proyectonan cu a inicia y un punto awoki di hopi prioridad ta e NCD's, dus e malesanan cu ta malesanan cronico cu ta birando dia pa dia mas halto, diabetes, malesanan cardiovascular, presion halto y eseinan ta haci cu nos poblacion ta den risico y tin un of tin un efecto grandi ariba e gastonan di nos cuido medico y esaki ta un punto cu ta di hopi importancia cu ta worde atendi y cu nos mester bay traha mas preventivo y cu tin diferente iniciativanan cu a wordo inicia manera e Healthy Lifestyle Center cu ta un iniciativa tambe cu a sali for di diferente investigacionnan manera steps di aña 2024 cu ta duna resultado cu e cantidad di personanan cu ta obese of cu tin malesanan tambe cronico ta halto of ta creciendo y esaki tambe a duna su refleho ariba e iniciativanan y tambe e ta di importancia cu nos tin data, anto esaki nos ta señala den tur sentido cu mester mas data, mester mas informacion, estadisticanan pa asina bo por mustra tambe cuanto e cantidadnan tin den e añanan y cu tambe e ta importante cu nos por comparti informacion pa medionan digital no, dus laga nos bisa e bo tin e diferente formanan electronico cu por ehempel hospital tin, tin tambe e promedico cu e dokternan di cas ta usa y esakinan ta importante cu nan por tin comunicacion cu otro cu nan por op elkaar afgestemd. Si cu naturalmente cu e concierne cu e bo tin cu tin si normanan fiha criterianan pa asina e vertrouwelijkheid di e pashent por worde salvaguardia. Sin embargo e ta importante toch pa comparti informacion pa asina por haci e referencianan hopi mas efectivo y cu e ora por tin un bista tambe di e pashent cu bo por duna un bo ta bisa un cuido mas dirigi. Tambe cu miras tambe pa futuro. A papia tambe di AI den cuido medico y unda cu esaki por duna tambe su beneficionan y hasta di robots den e futuro mirando cu e desaroyo den esaki ta bayendo dia pa dia mas acelera nos no por keda atras kende nos tin cu papia di dje. Tawata Minister di Salud Publico Mervin Wyatt Ras. Y tambe uh, Prome Minister Mike Eman acompaña pa arquitecto señora Daphne Avery, experto den restauracion di monumento, hace un inspeccion di edificio bashi dilanti di Reina Beatrix School. E meta di e bishita ta pa mira e posibilidad pa ubica y prepara e grupo di arquitecto di Monumenten Planning Bureau ku lo asumí e trabou di restorashon di e skol. Den e mesun edifisio aki lo ubiká e arkitektonan ku lo bai dokumentá e historia di e skol di Reina Beatrix i Juliana, segun Prome Minister Mike Eman. Nos a bin inspekshoná e edifisio aki banda di Beatrix School. E tabata informátika lokal di Juliana School, pasobra den e edifisio aki nos ke bai ubiká E Monumental Planning Bureau pa renovacion di Beatrix School. E Monumental Planning Bureau ta bai obica e architectonan cu ta bai traha riba e renovacion di Beatrix School y ta bai obica tambe esnan cu ta bai documenta e historia di e school. Nos tin diferente di docentenan y hasta nos tin tambe e cabesantenan di ambos Juliana School y Beatrix School ainda cu nos. I ta hopi importante ku nos por dokumentá tambe e historia, kon nan a traha akinan, kuantu di e hóbennan ku nan a eduká na e skol aki awe ta hendenan ku a yuda karga nos pais. I pa nos ta importante ku na e mesun momento ku nos kuminsá ku e renobashon di Beatrice School ku nos por perkurá tambe pa e historia di e skol i kiko el a nifiká pa nos komunidat tambe wòrdu desaroyá den e mesun momentu ku nos ta renobando e skol pa dia ku e skol keda kla nos tin tambe un dokumental ariba historia di Beatrice School. Na e momentunan aki huntu ku Minister Gerlin Croes ta hasiendo ainda e averiguashonnan di kiko Nos lo destiná Beatrix School p'e tin oportunidat pa Beatrix School mes regresá aki i bisiña serka kinan Biblioteka Nashonal ku tin e afdeling Arubiana tambe tin interes. Dus e dianan aki ainda ta bai determiná e destinashon final di un renobashon di Beatrix School, pero en todo kaso trabounan ta bai inisiá i ya kaba pa otro siman mi ta kere nos ta kuminsá ku renobashon di e informátika lokal pa ubiká e Monumento Planning Bureau di renobashon Beatrix School aki na Beatrixstraat. Tabata Prome Minister Mike Eman. I den un notisia edukativo, na Hapon a nase 5.7% ménos baby na 2024. Na 2024, Hapon a registrá 686.061 nasementu, markando e total anual mas abou desde ku e mantenshon di registro a kuminsá na 1899, asina sifranan ku gobièrnu hapones a publiká awe a revelá. E bahada aki ta sigui nuebe aña konsekutivo di bahada di nasementu, impulsá pa generashonnan yòn, mas chikito, i matrimonionan retrasá, ku e bahada mas lihé ku a proyektá pa 2039. E tasa total di fertilidat di Hapon a baha na un rèkòrt abou di 1.5 na 2024, for di 1.20 na 2023, meimei di 1.6 mion morto i empeoramentu di skarsedat di labor debí na un poblashon ku ta embehesé. Prome Minister Shigeru Ishiba a deskribí e asuntu komo un krísis urgente, pero subestimá i a komprometé na implementá inisiativanan amistoso pa famia manera orarionan di trabou fleksibel pa yuda revertí e tendensia. E poblashon total a baha ku un rèkòrt di 919.237 na 2024, resaltando retonan demográfiko ku ta rekerí esfuersonan intensifiká di gobièrnu pa stabilisá e tasa di nasementu i oferta di labor. I den un notisia hopi similar, Vietnam ta kita e regla di dos yu dor ku enbehesimiento ta menasá kresementu ekonómiko. Vietnam a kanselá su regla di un máksimo di dos yu ayera pa atendé ku e tasa di nasementu ku ta baha i un poblashon ku ta enbehesé. E regla a wòrdu inkorporá na aña 1988 meimei di preokupashonnan pa sobrepoblashon, pero ménos pareha awor tin yu debí na oumento di gastunan di bida i urbanisashon. Entre 2021 i 2023, e kantidat promedio di yu nasí pa kada hende muhé a baha konstantemente, bahando di nèt un poko riba dos pa un punto 96, ku e tasanan di fertilidat mas abou registrá den e áreanan urbano grandi manera Hanoi i Ho Chi Minh City. Pa atendé e desbalansa persistente den e proporshonnan di género, ku 112 mucha hòmber nasí pa kada 100 mucha muhé, debí na un preferensia kultural pa yu hòmber, outoridatnan di salud di Vietnam a sugerí pa oumentá e but aktual te na 3800 dòler pa selekshon di género prenatal. E kambio di polítika tin komo meta pa aliviá e skarsedat di forsa laboral i e preshonnan di bienestar dor di envehesimiento, pero ta enfrentá retonan tambe ya ku hopi pareha ta haña ku lanta mas ku dos yu ta kostoso i difísil. I di un notisia positivo, manera semper nos di 90 Grado ta kulminá ku un notisia positivo titulá Canada i Reino Uní ta kapital di mundo di traha for di kas. Hende na Canada i Reino Uní ta traha mas for di kas ku kualkier otro pais i sin ningun evidensia ku e ta impaktá nan produktividat. Esei ta e konklushon di un estudio grandi hasí pa King's College London i Stanford na Merka. Nan a haña ku kanadesnan i británikonan ta traha un promedio di un punto nuebe i un punto ocho dia pa siman for di nan mesun kas respektivamente, hopi mas ku e promedio mundial di un punto tres. Trahadornan ta usando trabou remoto no solamente pa komodidat, pero tambe komo un manera pa reevaluá nan prioridatnan, sea ku esei ta pa pasa tempu ku famia, evitando biahenan largo òf biba mas leu for di sentronan di siudat karu. Asina señalá Dòkter Sivat Giray Aksoy, ku ta profesor di ekonomia na King's College. Nos no ta haña evidensia fuerte ku trabou remoto ta bini na kosto di produktividat, manera hopi di su séptikonan a teme. Esaki ta loke el a menshoná. E estudio, basá riba un enkuesta di 16.000 persona ku ta traha full-time i ku a studia na universidat ku ta abarká 40 nashon, a bisa ku e kambio ta Forsa negoshinan, politikonan i planifikadornan di siudat pa reimaginá tur kos for di espasio di ofisina te na transporte te na kresementu regional. Investigashonnan anterior riba trabou remoto a pinta un imágen kontradiktorio, ku algun estudio ta sugerí ku e ta impulsá produktividat i otronan pa pretendé lo kontrario. E ta altamente dependiente di kon bon e ta wòrdu manehá, asina e Fondo Monetario Internashonal a señalá. Kere recorda bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CNB ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas bon protegi, un seguro di auto bon cubri, bo por conta cu e asistencia na New India Assurance, kende nan ta cla pa duna bo tur informacionnan necesario cu bo mester pa tin esaki updated. Pa hasi un kambio òf pa sa mas informashon tokante kualkier kaso di daño òf desaster. Tambe mi ker rekordá bo ku Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi awe. Nan tin pakete pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. Dus wak bo yega ya nan na Cuts and Curves i keda den forma ku Cuts and Curves. Tambe mi ker rekordá bo ku si bo tin hamber i ta anhelá un bon pan saludabel ku bon balans di proteina i berdura, Bo por haña esaki na Subway. Asina mes, oyentenan, masha masha danki pa por tabata ku nos awe kinan na 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompañá mi un bes mas mañan diesesor di merdia, aki mes na Kanal 90. Mi ta kere rekordá bo ku nos ta tambe Nos ta tambe riba nos Facebook, riba nos Instagram page. Bo por um, comunica cu nos tambe na 568 9000. Tambe bo por um, haya nos live stream. Nos ta riba cable canal 432. Y manera semper cu Desi trae control y producer Karina Wever. Amita Jenny Rederks. Pasa un feliz tarde. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio. Pa. Pa segurikas, negoshi propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.